Krista Fischerist ja Maarja Kadastikust ma täna ei räägi teile. See on lihtsal põhjusel, et pole aega. Kuigi andmeajakirjandusest ja andmetest rääkides oleks põhjust nendest rääkida küll. Nad on mõlemad mind väga palju aidanud. Mis ma siis täna räägin teile? Kõigepealt ma räägin natukene ise endast. Ajakirjanikud on edevad inimesed, loomulikult. Siis ma räägin natukene sellest, mida ma teen ja kuidas ajakirjanikud andmetest aru saavad või mis on ajakirjanduse jaoks andmed. Ja siis ma toon teile, räägin ühest konkreetsest näitest, mis mul on seoses andmetega ise tulnud läbi elada. Ja kui aega jääb, siis ma... Aga jah, isegi pilt tuli. Ma slaidi hakkad tegema. Ja kui aega jääb, siis ma toon teile veel ühe näite, üks konkreetse praktilise asja. Ja lõpetuseks on paar mõtet ka. Alustuseks, antke käega märku, kui palju on siit avalikust sektorist inimesi. Valdav enamus, väga hea. Ma natukene panen avalikule sektorile hagu alla, aga see... Ühesõnaga. Jah. Mina olen siis Aarne Seppel, ma olen ajakirjandusega seotud juba 90. aastate keskpaigast. Postimehes mul esimene periood oli 10 aastat, siis ma tegelesin seal ainult paperajakirjandusega. Sellest ma tean peaaegu, et kõike. Siis ma käisin vahepeal Sopsti riigi infosüsteemi ametis ja ma olen jälle Postimehes tagasi ja siis ma tegelengi ainult ajakirjandusega, veebiajakirjandusega. Ja noh, viimased nüüd 3-4 aastat rohkem andmetega. On õnnestunud olla meeskondades, mis on võitnud pressipreemiaid ja ka juba see esimene, see tarkuse päev ilma lasteta, et see põhimõtteliselt oli sükkene andmeajakirjanduse sükkene õrn näide. Selle andmeajakirjanduse kohta on natukene sama asi nagu 6-7-8 aastat tagasi räägiti big data, suur andmed, kõik rääkisid, väga segast juttu, mitte midagi aru ei saanud. Keegi mingisugusel sarnasel konverentsil, noh, tark, professor, see on nagu teismeliste seks. Kõik räägivad, keegi pole teinud. Tundub, et tänapäeval on asi natukene juba parem, et on erinevates meediamajades isegi tööl inimesed, kui tiitel on andmajakirjanikud. Meil Postimehes on nüüd tekinud sükkene... Selle üksusel ei ole nagu sellestus formaalset nime, aga põhimõtteliselt me tegelemegi andmete otsimisega, puhastamisega, kontrollimisega, visualiseerimisega. Alustasin 2017, oli mina ja siis üks inimene disaini osakonnast veel, et ma ei ole suuremasi kunstnik. Aegade jooksul on rahvast juurde tulnud, praegu on meil kokku 5-liikmeline tiim. Eriti uhke ma olen... arendaja oskustega infograafiku üle, see oli mu unistus juba, mis kui ma alustasin, inimene, kes päriselt mõistab nagu andmebaasi ehitada, seda hallata ja veel mingisugust koodi juurde kirjutada, ma näitan teile pärast loodetavasti ka mingid asju, mida ta teinud on. Nii, natuke räägiks nüüd sellest, mis asjad need andmed on ajakirjanduse jaoks. Et isenest, et see vestlus siin, neli inimest rääkisid väga põnevat juttu, see oli ka andmete tekitamine. Noh, lõunalaias lauas vestlen huvitava inimesega, tekivad ka andmed minu peas vähemasti. Võib-olla sellest kohe ma ei mõista nende andmetega midagi teha, nad on kuskil, nad on olemas. Noh, loomulikult sellised otse intervjuud vestlused allikatega tekivad andmed. Pressiteated, nii avalik sektor, erasektor, kõikidele meeldib tohututas kogustas pressiteateid saata. Ja paarsada meil pressiteadet päevas ei ole üldse mingi ime, noh, ka need on andmed. Sest loomulikult dokumendiregistrid, mis no, minu siseveendumus on ikkagi see, et nad on tehtud selleks, et sealt ei saaks mitte midagi kätte, ka üles leiaks. Aga see selleks, igasugused analüüsid, uuringud, ka sarnased foorumid, seminarid, kus inimesed on teinud slaide, esitlusi, PowerPointe, PDF-e, ka seal võivad olla peidus mingisugused põnevad andmed ja ka niisama õhus olevad teemad turu sabas kellegagi rääkides. Ja siis noh, loomulikult on ka avaandmed ja on ka sellised andmed, mis ei ole nagu päris avalikud.
andmed. Et ka need on väga põnevad. Mulle väga meelis Jaanuse, seda oli, ei mäletan perekonna nime, ühesõnaga Salvist, rääkis, et kuidas andmed aitavad kuritegevusega võidelda mingil määral. Mul on täitsa reaalne näide. Paar kuud tagasi saime, ei ütle kuidas, aga saime ligipääsu Vene tollideklaratsioonidele. Ühesõnaga, Venemalt on kaup välja liikunud, siis ta tollitakse. Saime sellele andmestikule ligi. Õudse kvaliteediga. Selles suhtes, et sealt nagu kirillitsast oli väänatud nagu ladina tähestikku ja see puhastamine oli meeletu, ebameeldiv, vastik. Aga ühesõnaga me suutsime selle andmebaasi töödeldes või andmestiku töödeldes ära tõestada, et kuigi konkreetse kaubakoodiga, kütusest oli siis jutt naftatoodetest, konkreetse kaubakoodiga asja Venemalt Eestisse ei tule. Vähemasti ei, need ettevõtted, kes olid teada andnud Eesti riigile, et nad toovad, nii-öelda deklareerinud, need võisid tuua, need tõid, aga teised ei toonud. Küll aga oli seal mingisuguse natukene erineva kaubakoodiga. Seal on need, see koodide mäng on väga imeline. Muudad ühe numbri ära, see on nagu teine toode, ta ei ole enam kütus. Õnneks meil oli toimetuses teadlane, Marek Strandberg, kes vaatas, et kirjeldused üle, ütles, et ja loomulikult sellest on väga edukalt kütus teha. Ühesõnaga me näitasime ära andmete põhjal, et tegelikult tuleb mingisugust jama tuleb Eestisse Venemalt. Ja kui nüüd oli, esialgne plaan oli, et kas oli 5. veebruarist pidi keelustatama nagu kõikide sellest naftalaadsete toodete toomine Venemalt, siis see nüüd tehti tänu meile paar kuud varem ära. Nii. Enne kui ma näite juurde lähen, on, tahaks rääkida ühest asjast veel, et ma ise olin 5 aastat avalikus sektoris ja see oli sellestes lahe aeg, et ma õppisin meeletult palju. Ma ei teadnud enne avalikus sektorist mitte midagi praktiliselt, kuidas riik on üles ehitatud, kuidas asjad toimivad. XT oli minu jaoks täielik tuumafüüsika. Ja siis ma tulin postimehesse, läksin tagasi ja avastasin, et tegelikult on nagu meeletu ebavõrdsus. Just nagu andmete osas, et inimesed ei tea. Avaliku sektori inimestel on nagu meeletult palju infot ja mingil määral seda jagatakse, mingil määral mitte, aga igakord, kui ma saadan kuhugi kommunikatsiooni inimesele küsimuse, ma ei ole üldse kindel selles, et kas ma esitan õige küsimuse. Et ja see nende andmetega tegelemine on üks võimalus minu arust seda informatsioonilist ebavõrdsust natukenegi vähendada või see, et oleksime targemad. Nii, aga millest ma tahtsin teile rääkida? Koronakriis oli selline tore asi. Et sellest, kui ta algas, siis me olime kõik šokis. Tõestus me täitsa ausalt tunnistan, kui nädal aega täitsa niimoodi, et mis nüüd toimub. Mingisugused pressiteated tulid, uued numbrid mingisugused, eriti midagi aru ei saanud. Näitan teile seda pressiteadet, mul on ta kuskil on see meil ka olemas, aga see pole nagu oluline. Siin on üks nagu tore lause. Lihtsalt lähtuvalt algannud allika muutusest, ütlevad, et midagi muutus. Okay, see on suhteliselt selle pressiteate alguses, aga siiski. Mis ma tahan ütelda seda, et ei olnud mitte mingisuguseid CSV-sid, ei olnud mitte mingisuguseid JSON-id rääkimatagi, ei olnud isegi Excelit. Olid lihtsalt iga päev tuli pressiteade, kus öeldi mingisuguseid numbreid selle kohta, kuidas nagu see pandeemia Eestis edeneb. Tegelikult mitte mingit ülevaadet ei olnud. Ma eeldan, või tähendab, ma loodan, et kuskil olid nagu riigis nagu mingisuguses saeses toas mingisugused vennad, kellel oli ülevaade. Vähemasti nad arvasid, et meil on ülevaade. Aga avalikusel, ei olnud. Loed, kuidas nagu kätte, värisevate kättega ministrid räägivad mingisugust juttu, millest nad ise ilmselgelt aru ei saa. See on täiesti selline kaootiline olukord. Õnneks oli üks aktivistide seltskond, kes tegid seda koroonakaarti.
seal oli see Kiigand ja palju veel inimesi, ma ei julge nimesid ütelda, ma tõenäoliselt olen valesti meelde jõtnud, aga ühesõnaga nad kirjutasid iga päev, kohe esimesest päevast saati, need numbrid sealt pressiteadetest maha. Nädalaga läks meil ka see šokk mööda ja siis me hakkasime samamoodi, et otsisime pressiteated üles, kirjutasime numbrid maha ja noh, suhtlesime seal oma vahel ja siis hakkasime terviseametit kiusama. Siis nagu üsna varsti, see oligi 26. märtsil on see pressiteade tulnud, tuli nagu see info, et me tähendab numbrid ei klappinud enam, absoluutselt ei klappinud. Kuskilt oli see 134 nakatunut oli kuskilt põmaki juurde tulnud ja siis oli testide arv nagu muutus tuhandetes. Mitte midagi aru ei saanud. Elistasin pressi, sellele terviseameti tollasele pressi esindajale Simmo Saarele, kes siis ütles mulle, et mina ka ei tea. No, ma ei olnud kade. Ma kirjutasin kohe ruttu artikli. Terviseamet tekitas koronastatistikas segaduse. Kuskil ma peenin sinna ka kirja, et terviseameti pressi esindaja ei tunnistas, et ta ei tea mitte midagi. No, see mõjus, nad saatsid selle selgituse üsna ruttu. Aga tegelikult ma ei taha nagu sellele terviseametile hagu alla panna, vaid ma tahan nagu ütelda seda, et kui andmed tekivad ootamatult või vajadus andmete järgi tekib ootamatult, siis noh, üks kõik, kui pädev asutus ei ole, et see, noh, see võibki tulla ootamatult ja see võib olla nagu väga segane. Praeguseks hetkeks me näitan teile ühte katkise graafikuga artiklit. See on see, kus me siis, me saime selle 20. aasta siis märtsi lõpus saime ta ülesse. Siin on see koronastatistika sees. Need numbrid peaksid olema, täna peaksid tegelikult uued numbrid tulema, aga ei ole veel tulnud. Vaatan. See on, kas ta värskeneb. Ei tegelikult. Okei. Ei ole, ei ole. Ühesõnaga, aga miks ma tahtsin teile seda näidata, et siit see osakaal on praegu hetki, aga haiglaravi nagu täitsa töötab, et esimest korda Eesti ajakirjanduses me siis ehitasime selle, noh, me nägime, et me sellest oli kohe aru saada, et koronakriis kestab. See ei ole niimoodi nädalaga läbi, ta ei ole kuu ajaga läbi, noh, võib-olla aasta, võib-olla poolteist, ei tea. Suhtus terviseametiga nagu läks sujuvamaks mingil hetkel nad suutsid hakata, tähendab mitte vist nemad, vaid tehik, eks ju, jah, suutis hakata, noh, päris nagu avaandmeteks seda, no ikkagi peaaegu sai seda avaandmeteks nimetada, ikkagi sellised CSV-failid, mis iga päev uuenesid, tuli uus info sinna peale, et noh, meil oli koht, kus me saime data kätte, siis mul oli olnud arendaja oskustega infograafikut, et rääkisime meie arendusosakonnaga, et nad teksid serveri pool natukene seda andmetöötlust, ja noh, ehitasime põhimõtteliselt reaalaja, või noh, mitte reaalaja, aga siiski nagu live andmete põhjal sellise dashboardi. See, mis siin praegu on, see on juba, ma ei tea, mingi 5-6 versioon sellest ja tegelikult, noh, ma ütlen, et siin nagu mingi asi on siin katki läinud. Tealt ma räägin teile ka kohe, miks ta katki on. Aga noh, kui millegi muuga see Putin ei saanud hakkama, siis nagu koronakriisi nagu tapmisega täielikult nagu väga hästi, et noh, pärast sõja algust korona absoluutselt ei huvita. Kuigi siin oli korraks augustis, sõkkene värin oli sees tegelikult, et ta läks nagu päris hulluks korraks. Aga miks ma sellest nii pikalt räägin, et see, et me nägime nagu päris tõsiselt vaeva, et see info siin graafikul oleks nagu täpne esiteks. Teiseks, et ta ikkagi ka uueneks ja oleks nagu töökindel. Ja üks lihtne põhjus on see, et ma just enne siia tulekut vaatasin järgi, et alates selle artikli avaldamisest on seda loetud 20 miljonit korda. Ehk siis ta on olnud nagu vajalik. Ja kui seal ikkagi midagi ei töötanud, siis tulid toimetusse telefonikõned, kirjutati, kuulge, mis teil seal on, midagi on pekkis, ehk midagi korda. Miks see fail seal katki on? Ma kohe panen nüüd natukene hagu alla sellele tehikule. Näete, jah? CSV 445 mega, JSON 1,7 giga. Noh, see tegelikult on pigem normaalne, et on katki, eks ju, jah? Oi,
et selles suhtes, et see koostöö tehikuga hakkas nagu mingil hetkel päris hästi sujuma, aga noh, mis ajas meil ikkagi jooksutas juhtma teie sajaga kokku oli see, et kui nad nende failide, need CSV failide struktuuri muutsid, tekis sinna mingisugused andmevälju juurde, midagi võeti ära, ühesõnaga midagi need seal muutsid. Esimesed paar korda nad ei ütlenud ka mitte kellelegi, lihtsalt põmaki, teen hommikul artikli lahti, vaatan, et kas graafik on uuenenud. Ei, tühi pilt, midagi ei ole. Lahe. Hakkame uurima, selgub, jah, on struktuuri muudetud. Kiiresti elistan arendus, seda vai kulge, toimetage nüüd. Noh, nendel on vaja jälle midagi muud teha. See on ka õude pein oli. Mingisugusel hetkel saime juba tehikuga asja liikuma. Meil tekis mingisugune Skype chat, kuhu nad võtsid. Noh, tegelikult see oli päris lahe, et nad võtsid ka nagu nende annete kasutajad või noh, sellised suured kasutajad, kes neid, just neid avaandmeid kasutasid. Ja noh, seal sai mingid teemasid arutada ja siis nad ka üritasid seal ette teada anda, et noh, neil on nüüd mingi muudatus tulemas. Väga lahe, uurisime järgi, valmistasime ennast ette, aga noh, kõik, kes te olete arendajatega kokku puutunud, et kui sa räägid nagu päris arendajaga, ta ütleb, et see on 2 päeva. Okei, okay. Võibolla tema teebki 2 päeva tööd, aga seal on mingisugused projektijuhid, seal on mingisugused testijad, seal on mingisugused vennad, kes peavad selle laivi panema. Noh, tegelikult on nädal aega. Ja noh, nii nende tehiku asjadega nagu läkski, et me olime esmaspäeval olime valmis, aga siis noh, võibolla siis läks järgmisel esmaspäeval asjad läksid laivi. Aga sellestus, et meil tekis nagu avaliku sektoriga suhe, vähemasti ühe asutusega ja see nagu töötas. Vähemasti tahe oli hea. Nii aeg tiksub halastamatult, ma hüppan korraks, näitan teile, mida me veel tegime nende samade COVID-i andmetega, see Euroopa imeliku nimega asutus ECDC. Samamoodi andis kogu Euroopa liidu kohta, mingil ajal nagu keset koronakriisi UK astus välja, eks ju, ja siis läks see halliks, ühesõnaga, et kadus ära. UK andmed kadusid lihtsalt ära, poole, no olgi nagu päeva pealt, enne olid need ka ilusesti olemas. Ja see on nagu sõlastus lahe, et okei, see nüüd, jah, vaatan 2 nädalat ei ole seda uuendust siin toimunud, aga isenes see nagu huvi selle vastu kadus ära juba mingisugune, ma ei tea, aastaga tagasi umbes, sest noh, see ei ole nagu nii akuutne, aga noh, töötab, et kui see struktuur on paigas ja info tiksub, et siis ta töötab nagu kenasti. Ja nii. Ja tegime ka, ma ei tea, kui te mäletate, siis selle koronakriisi alguses oli Johns Hopkinsi ülikooli andmed, kus vist nagu neid ülemaailmsed andmed oli nagu enam-vähem üks vähesed kohti, kust nagu sai. Et nende andmete põhjal, mis olid GitHubis, mis tegelikult vist ei olegi mõeldud nagu päris selliseks asjaks, aga sealt vaatan, et on ka siiamaani mingisugune pilt on ees, et ma ei ole väga kindel, kui akuraatne see on, mingi info on nagu ära kadunud. USA on siit ära kadunud, ma tean, et nad USA kohta tegid eraldi mingisuguse dataseti, et noh, ilmselt seda siin ei olegi, aga jah. Nii. Mis me riigiga veel olen teinud, nagu, mis on ka andmed, on nagu selline koht nagu kriis.ee. Seal oli see riigikantselei kommunikatsioonikeskus. Nad olid ise sellest väga huvitatud, et kas me tahaksime nagu seda infot, mis on nende jaoks nagu see ametlik ja kontrollitud info nagu selle koronakriisi kohta, tahaksime seda kuidagi enda lehel kuvada. Kuna nad andsid data väga kaunilt üle API välja, siis natukene arendust ja põhimõtteliselt see töötas nagu ime hästi. Ja see uueneb siia maani, et ma just enne vaatasin, et 15. september on mingisugune data uuendatud, et nemad seal muudavad midagi, toimub ka muudatus meil. Et see oli nagu hea näide ja siin nemad ka nagu, ma ei mäleta enam, mida nad muutsid, aga midagi nad muutsid. Ja aga see nagu toimis nagu ideaalselt, tantsid, tõime mingisugune nädala aega ette, tantsid teada, et tuleb muudatus, mingisugust struktuuri nad seal muutsid, mis tekkisid mingisugust vahepealkirjad või midagi ühesõnaga tekkis ja see toimis ideaalselt, et me puhverdasime seda ja tegime, ma ei tea, vist poole päevaga tegime ka endale selle uuendus ära. Nii, see nüüd oli selline näide, mis nagu see koronakriis oli see, et kus see juurika tagant liikuma saamine oli väga vaevaline
Ja see, et kuidas me seal päris alguses ikkagi 20. aastal ajasime neid numbreid taga ja üritasime aru saada, et miks kuskil on positiivsed ja miks kuskil on need positiivsed juurde tulnud. Aga seal oli üks lahe asi veel. Üldiselt, kui on andmed on kuskil tabelis, sa eeldad, et nad on pamaki paigas. Nii on. Aga selgus, et ei. Tervise andmed on sellised, et arst saadab selle data ära, aga diagnoos võib muutuda. Saadab selle data uuesti, aga see number minevikus on juba muutunud. Ja see on hästi okei. Sellest nagu aru saamine, sellest ei saanud nagu riigiasutus ise ei saanud nagu aru sellest. Aga siis ma pean ajakirjanikuna sellest aru saama. Ja siis ma pean kuidagi selle õnnetule lugejale ka selgeks tegema. See oli keeruline. Aga tegelikult lõpuks nagu vist nagu hakkas toimima. Kuigi nagu kahtlustati mingisugust vandenõud ja valetamist ja mis jamade seal teete. Aga ma tahtsin nagu tuua ühe näite selle informatsioonilise ebavõrdsuse. Mitte ebavõrdsus, see on nõme sõna, aga noh, õudselt meeldib statistikaamet. Siit seal on nagu väga palju datat ja ma enamasti on ta nagu loogiliselt üles leitav ja kätte saadav. Aga see kõik, see ilu lõpeb siis, kui sul on konkreetne probleem või konkreetne hüpotees. Ma ei hakka siit praegu seda otsima, aga hüpotees oli see, et meil oli üks uuring, et kuidas metsasektoris töökohtade harv ja raiemaht on oma vahel korrelatsioonis. Sõike väide. Okei, kontrollime. Raiemahu saab ilusasti kätte, sellega ei ole probleemi. Aga töökohtade arv. Metsasektor ei ole lihtsalt metsasektor, vaid seal on nagu need vennad, kes võtavad puitu maha, kes toovad selle metsast välja, kes ladustavad selle kuhugi platsi peale, siis on seal mingid saekaatri vennad, võib-olla hööveldajad, mingisugused mööblehitajad, need, kes ehitavad, teevad seda pappi ja tselluloosi ja õsaga need on palju. Pika nagu pusserdamise peale sain ma sellise data kokku. See nüüd on ka millal augustis või septembris tehtudist. Esimene probleem on see loomulikult, et need tegevusalad, osad selle numbrid, see 5350 näiteks on nagu ülimalt tõenäoliselt selle puidutöötlemise sees. Ja see on ka sellest tuli aru saada, et kui ma statistikaameti andmebaasist nagu klikin neid ridasid, et see, seal mingid summad võivad olla nagu sellised, mis on juba selle suurema summa sees, mingid suured read. Okei, seal tällegi natukene koodidega jamsida, selle sain nagu jonksu, aga siis ma avastasin selle, et kõige värskemad andmed on aastas 2020. Okei, kui sa oled teadusasutus, kui statistikaametist päris teadusasutus ei ole, aga okei, ma võin isegi öelda niimoodi, et riigisektor jääks lasta siis olla. Aga kurat, ma ei saa nagu selge silmaga nagu vaadata lugejale näkku, ütelda, et meil kaks aastat vanad andmed on kõik, mis meil on. Ja ometi töötukassa näiteks suudab seda koondatud ja tööle saanud ja töölt lahku, et datat esitada nagu päevase, iga päev uus data. Nendega ma tegin ka ühe põhimõtteliselt ise uueneva graafiku, kuniks nad oma failistruktuuri muutsid ja asja pekkileks. Aga me teeme selle veel korda, millalgi. Ühesõnaga, siis juhtus veel nagu selline asi, et suurel unimise peale saime maksuametist ka nagu töötajate statistika 2019 ja 20 aasta kohta ja seal oli ka 21. Et okei, kontrollida ei võimatu. Ükski numbri klapi, kui vaatan nagu statistikaameti ja maksuametit. Mis me siis tegime? Kiusasin kõigepealt statistikaameti kommunikatsiooni inimeste. Selle asemel, et mulle anda nagu üks ekspert kätte, kes tõenäoliselt oleks mulle 5 minutiga ära öelnud, milles probleem on. Ta nagu 2 nädalat saatis mind ühesõnaga täpsustas kogu aeg küsimust. Lõpuks ma sain teada selle, mida ma juba ise kahtlustasin, et see metoodika on erinev. Eks ju? Aga selle graafiku ma tegin lõpuks ikkagi ära selle sama maksu, või see statistikaameti nagu data põhjal ja mõningane korrelatsioon on, aga mitte nagu üks ühele. Siis
tahaks nüüd paarist probleemist rääkida. Mis meil siin on? Siin on imeline Power BI mingisugune mingi asi. Siis siin kõrval lehel, siin ei ole meil ei ole üldse pilti ees, aga põhimõtteliselt, no ta, millal mingi ette ta tuleb, siia see pilt ette võib-olla, näe, tuligi, imeline. Aga siin on selles tabloos tehtud asi. Seda on inimestele õudselt tore näidata, sellest, et ongi nagu Eesti kaart ja joon ja kõik on nagu sellestas kaunis. Aga ükski normaalne inimene ei tule terviseameti kodulehele või siis haridussilma mingisugust infot vaatama. Noh, ta lihtsalt ei tule, sellepärast, et tal on targemat ka teha. Aga kui nagu keegi, kes tahab nende andmetega tegeleda, siis need andmed siit kätte saada, see on võimalik, aga see on nagu õudselt tüütu. Ja noh, minu nagu soe soovitus on pange link avaandmetele, kui teil on nad olemas. Ma tean, et nagu tegelikult on avalikus sektoris õudselt, või mitte õudselt, aga nagu suhteliselt hästi viimasel ajal liigutud selle poole, et ikkagi andmed liiguvad sinna avaandmete portaali ja seal saab täiesti mingeid imelisi pakette kätte, aga et andke sellest teada nagu päriselt. See on nagu, noh, ega ajakirjanike kirjutas mingit lugu siis, kui teie tahate või sellel teemal, mida teie tahate. Aga kui me teame, et kus need andmed on, me saame mingit hüpoteese kontrollida. Me selle asemel, et saata nagu päring transportiametisse, et mitu punast värvi autot on Eestis registris, ma saan selle ise selle data kätte. Ot, aga ma saan aru, et ma pean lõpetama. Sisaldama ka nagu küsimustele vastamist. Et nüüd on okay. Nagu valiku koht, et söömine, küsimused, vastused või siis veel kellelegi haa alla panemist, mis on äärmiselt nagu intrigeeriv ja tere tulnud ja ka üldhariv. Et väga rasked valikud. Ei, lõuna on püha. Lõuna on püha. Saanud, väga hea. Ma lihtsalt ei räägi sellest, aga ma näitan, mida me tegime, mis on ka nagu põhimõtteliselt avaandmed. E-poodides on hinnad liiguvad üles alla. Meile tundus, et seal toimuvad äkki võiks need võrrelda saada. Nägime natuke vaeva, korjasime kokku, meil põhimõtteliselt on nagu 4 poodi Eestis, mis kvalifitseeruvad e-poeks. Prisma, Barbara, Rimi ja Selver. Korjasime selle data kokku. Noh, võib-olla natukene hallilt, aga põhimõtteliselt on igapäevane võrdlus olemas. That's it, nüüd küsimused. Nii, aitäh Arnele. Siin ka sulle veel datat juurde tarbimiseks. Kohe otsin üles kõige populaarsemad küsimused. Esimene kuulub jälle sellisesse filosoofiliste küsimuste valdkonda. Millised on sagedasemad eksimused andmete tõlgendamisel? Tõlgendamisel? Enamasti ilmselt ei oska neid tõlgendada. See on hea eksimus. Võtame järgmise, sest see puudutab puhtalt ajakirjandusväljaanded, võib-olla saame ka postimeele hagu alla panna. Jaha. Nii, ajakirjandusväljaanetes on järjest rohkem töös ka andmete automaatne kammimine erinevatelt lehekülgedelt. Analüüsi eetika poolest peaks sedalaadi tegevusteks kammitava lehe omanikult luba küsima. Kas teie väljaanne ka seda kasutab ja millised praktikad teil kasutusel on selliste lubade haldamisel? Sellestas see viimane näide, need e-poed. Ega nad... Me otseselt ei küsinud luba, aga ma andsime neile teada, et selline asi tuleb. Ja... Et te kasutate seda vana kuldreeglit, et pärast palume vabandust, aga enne luba ei küsi. Sellestas on nagu, minu silmis on see avalik info. Kui nad ei taha seda näidata, nad võivad selle maha võtta. Aga see on ka muideks see, et noh, teeme nii öelda info avalikuks, aga siis peidame selle niimoodi ära, et seda mitte keegi üles leiaks. Et noh, kui keegi küsib, info on avalik. Aga kuidas selle üles leiad? Ei, noh, mis see meil otsige. Ja viimane küsimus enne lõunat. Sotsiaalmeedias on teinekord päris huvitavaid andmeanalüüse esitatud. Näiteks hiljuti Redditis äriregistri andmete teemal. Kas ja mil määral sellised avastused nii-öelda päris meediasse jõuavad? Ikka jõuavad. Peavad ette sattuma ja kui silm läheb särama, siis ikka jõuavad. Kus nad pääsevad? Ehk siis, kui sotsiaalmeedia paneb kellegi silma särama, siis on lootust, et asi jõuab päris meediasse ka. Suurepärane, aitäh Arne! Aitäh teile!